Mae dysgu gyfraith yn Prifysgol De Cymru ddim jyst yn y dosbarth. Ni'n hoffi bod pawb yn cael y cyfle i gael sgiliau gwaith, yn enwedig i gweithio yn y clinig gyfreithiol. Chi'n cael mynd i'r Sweet Hydra neu chi'n gallu bod yn gweithio yn y llys ffug. Ni yma i rhoi sgiliau i chi gallu mynd mas i'r byd o waith, i hybu eich hyder, i gallu gwneud beth ych chi eisiau gwneud. Gallwch chi wneud y modiwl dysgu trwy'r gweithle yn eich ail flwyddyn a gael siawns i mynd ar lleoliad gwaith. Mae pob yn fyriwr gallu gweithio yn y clinig o diwrnod gyntaf nes y diwrnod olaf yn eu cwrs, felly mae sawl siawns i gallu gwneud profiad gwaith yn y clinig gyfreithiol. Yn traddodiadol, mae myfyrwyr y gyfraith yn mynd i fod yn gyfreithwyr neu bargyfreithwyr, ond i fod yn onest, ni yma i cefnogi chi i chi fod beth bynnag i chi eisiau yn y byd o waith.